pošli obiskat Ado Tomazetić, sargento, za kim mi smo normalno našli vi na njom. Ada, vi imate tle u vaši družini, telega škrataca Duluka, ki živite u vaših hiš. Ga nijemo bedan drug tle u naših dolinah, za kje tole? An krato teli škrataci, ki ih je bila puna naša dolina, dok ne še sada su, ki hodijo, če po hostah, če po Sanožetah, če po blizu Nediže, če po Vaseh. Teli škrataci, kad su ušafali u hišu, tuk su ih lepo sparjeli, su ih lepo potle držali, su se ustavili. Tako tu teli hiš, že kar je bila narejta tela hiša, teli škratac ju par su tle, tekrat su ga bili lepo sparjeli, tako je ustu tle. Mi smo ga vardali le naprej. Smo vsaku noč mi mu pustimo kjek za jest, ta zakota, mu po zime kurimo ogenj tu u furnelu, tako on ma nima napuhorkovan, po noć mu nije mrasa, tako on tle je šele ustu. Sa vidite, drugi ih nisu tako lepo sparjeli, skrataci, kad su se čuli malo zapuščeni, su se pobrali od tistih hiš, su šli gledat druge hiše. Prije sam pisala samo pravca, ki mi su pravili tle u mojih hiš, vičku vse u mojih hiš, a potle Andrus, ki mi su povjerili tle po naših dolinah, pravce od naše kulture, tle, od tradicionalne kulture. Potle sam se u lijetu, tu u božičnim cajtu, sam se zamislila na telega škrataca, ki je od njima tu našinat. Sam ja napišem u pravcu jeste na telega škrataca. Tako sam napisala dnu, to prvu pravcu na telega škrataca na svetega Mikloža, ki je svet od naše crkve, ki je ti svet, ki nose šenke otrokan od saržente. Potle druga leta sam napisala še druge pravce, tako se izbralo u 6-7 pravcov na telega škrataca. Vam povem pravcu od škrataca Duluka od velikaža Duhanoha. Morda vedete, tle u mojih hiš, tu napod moje hiše, od Nimar živi jedan škratac, ki se kliče Duluka. Tako nam su pravili moj tata, moja mama, mojemu tat prijet, njega mama, njega tata, njih nonu, tako naprej. Ten škratac je živit u Telinap, dela do špete, če otroci nisu barki, če gospodinja se zabe mu pustit kjek za jest, ta zakotan. Tisto leto je Svet Mikloš, Sveta Lučija su bliže pasali, cajt je bil lijep, je bilo nimar jasno, do po naši dolini nije bilo še snega. Snijeh je bil padu samo na Matajur. Škratacu mu se je hudo zdelo, da je bil skoro božiče, šele nije bil padu snijeh. Tako je gledal le gor prod Matajur, le prod luht, kar je goru z hrabcmi, s drugimi živin, ki so stale tu našim dvore, je tako hundulunu malo, tak je te umet snijeh. Tada, dan je lepo po pensunu malo, pa sada je zgrenko na Matajur. Gor spije velikaž Duhanoga, ga pa vpraša, če nam pošljenu malo snega, tak je prdržuva snijeh zanj. Je lepo v stavu se mahle, kar je padlo dol puno snega, je lepo devatu njega glavo, če na Matajur, je stegnu njega nohej do po Marsinskim brijegu, i začel spati. Potle drug snijeh je padl, mu je pokril žuvat glavo. Tako tu on je lepo spal tu orkin. Ten škratac se njemu dat meru, da snijeh je bil samo na Matajure. Da je v mački Troharjovi, ki je hodila če podure, jo ne seš stigo na Matajur. Tako je povprašan malo snega velikaža. Maka horisjala sa sina uman, i ti fin gorka bomo hodila tijedan za arrivat na Matajur. Tada kad naveš da se nas smije zbujat velikaže kar spijo.
Ma ja sa vien andet iz velikaž od naših dolinjem Bruman velikaž, tako mi na nič naredi. Ma mačka ga nije poslušala, ga je pustila, nije šla po nje pot. Da je vprašal hrapce, ki so tu pikali kakega na drevu tu gore. Ano nisu ja, ne, je preveč pot, mi te napejemo, te na ne smogo na Matajur. Ano njoma, če vi me ponestapo na Matajur, jaz potle van dan Marvel Hubanski boju jedli duhis dan od Božića. Ma hrapci, nisu jal da ne. Je bil ta podržu Marina na nekam staržič, ki se ji tresu. Je bil on lačan, je oben. Je spoletel ta od Rožmarina, je šel na korca, blizu nape od hiša, je v tepe in jesti, je te nesem na Matajur. Če ti potle mšenkaš Marve od Hubance. Ja, jo skratak. Takova je vzel njega jopcu, ide od njega jopcu, njega kapcu, vzel njega rusak, jede unotre numikanu paletu, se je nabasu go na staržića, a on su šli go v Matajuru. On pihalu je bilo mrasano se i tišću, je splum od telega staržića. Kad su pa šli gor, staržić mu je sada kan grene, ben je uviješ lihta pod očimu, za tu bome, a tu maše gurnu hogac, a na to je bilo vse puno snega. A ta su začeli djelat. I začel tel skrata se vzel od njega paletu i začel tel snijeg pročmetat. A ja je na vjenčeri vaš donasil tel staržić. Ben, če narivamo do nas, bomo delala njutre. Kar naredimo onu jamu, sedenimo unutra, tu snijegu na bom rasnan čanan. A tako je začel delat, je delal cel dan, potem po noč su spali tu tel jam, a drugi dan je začel nazaj tel snijeg pročmetat. A taj metu proč tel snijeg, on je bil že na redu skoro vse poti, ta od oči, do nosa od velikaža, ta od nosa če do on je tele poti runuče po njega hopce. A tel velikaž je začel sanjat, kaj su za ne muha, ki mi ljetaju po hopcu, moram proč ih posijat. Pa staržić mu je ta pod nosu s plumo, ga sa ga čude, za ga zbudit. A takaj su dijela, da tel velikaž se je zbudu. Taj gor mu je vzdignul njega glavo, je utresunul malu glavo, a ta od njega lasmi se je vzdignil vse puno telih marvi od snega, on su šli dolon po dolini. A taj pogleduje u makaratu vatle. Dosti, jaz sam škratac do Lukaja, do saržente. Kaj sprašal delat tle? Sad veš, da se nasmije budit velikaže, kar spijo. Ja, jo vien, vsi govorijo tole, ma jaz vien, da ti si Bruman, da tiste sam paršel. Sam paršel te vprašat no malo snega. Ti si par držu, vas poje snijeh tle za te. An mi do po dolin nimamo nič snega. An sada pride Božić, an ti veš, da je buj lepo za Božić, kar je pride snijeh, an je vse bijelo, an otroci su buj veseli, vsi smo buj veseli. Allora, tel velikaž je sad ti posebno malo snega dol, ta je vzdignul gor, buj gor njega glavo, vzdignul gor roke, an vjetar je nesu vse tele marve od snega do po dolin. On tu malo cajta je začel snijeh padat po vse rode. On tada skratat se lepo zahvalil velikaža, je šel nazaj na Hrvat od staržića, a kupe su šli dol pod sarženje.